Bo bai thangwi reel khai di do. Tani nwng like maya tongnai, tani nini income wngya tongnai. Kintu se uansuk, oboni bisingtwi nwng kintu nini culture no tisai rwmung. Chwng bokono follow khai Punjabi rwchapmung bai. Ha? Chwng o Hindi cinema ni bai, o bai joto borok tabuk iye khaiya, joto bo phariyo bo tabuk. To kaje nwng je ekdike reels khai di, kintu bobono khainai, nini traditional, nini custom, culture no twi nwng khai di. Oboni bisingtwi bo nok majhe moddhe nukna, sob somoi to rajnoitik news chwng romya page o. Ang ta khaikha suro chakhwi chamani, chakhwi songmani rwi. Obosar bisi follow, like mano. Tan bai hinkhe karon rajnoitik basan khnaya tamo, rajnoitik post naiya borok. Kisu kisu onno rokom mango chwngbo. To i iye rok. O swkango Payel, Payel Tripura phai thangkha. Nok kiyo jogajog de khaikha? Kha khaikha, bo malaiya hindi sa. Payel Tripura Bangladesh o second wngkhana bo, champion o maliya, runners up wngkhana bo. Talent tongo chwraini oro. Talent no kuno dino uansukha. O Rumi Murasing Bangladesh o thangwi jodi shooting khai mankhai ta hinwi nok thangmaya, sadi bisa maya hinkhe ang tongo. Agi Jiten da chubago. Payel no tomani o dino strike, Bangladesh strike. High Commissioner no phone ma khaikha ang nije no. Saka saheb, tini to strike. Ang saka thuri Indian High Commissioner ni office bondo. Nwng miyani rwgwi backdated rwgwi issue khai rwdi. Abar bono saka border porjonto nwng bebosta khaidi kisa, border ni chwng bebosta khainai. No kuno dino saka de chwng Bangladesh ni chwrai rok bai mili shooting khainai, album khainai, rwchaplainai. Pakhi Tripura hinwi iro phaiwi recording khai thangpaio, rang 20,000 ang rwo. Tripura ni nok chwrai rok phaikha hinkhe chwng ki chubaiya? Phaikha nok andeyo, Jiten da de thaka. Nije no nije question khaidi, proshno khaidi. To i year no sobo tini Dorin bo face khai tongo. Jokhon chwng kokthai thumlaio, dictionary Kokborok, prothom oboni face khainai ang, ang siya ani age sachwlang dabuk barai face wngkha. Dugri hinwi samani se ano opoman khaijak ang. Nwng Tripura kokthai motodi manmaya, sachwlang no kisa phone khailai hinwi sago, sorgo thangkha bo tabo, chini Murasing da, Chandrakanta Murasing da bai Rabindra Kishore da. Ang walaikha bungno. Ang ani Tripura somaj ni ang siyo nok siglak hinwi. Kokborok sanai atta dopha hinwi sago. Achukjak goni rwkha ang. Lakhidhan Murasing bai ang sob theke junior. Nwng Chandrakanta Murasing, ang Rebati Tripura, Satya Noatia goni di. Koi dopha wngkha? Noi dopha Kokborok sanai. 1975 ni boi kokhlai rwgo ano. Nwng omono pori di hinwi. Ang saka poriya. Nwng ei je achukjak no de biswas khainai na 1975 ni boi no hinwi. To je samung tango bo mane siyo, obhiggota labh wngnai. Obhiggota labh wngkhai se nwng bwskango thanani nwng sinai. Rajniti wngthung, koijon rajniti khaina muchung kisa yak kisa lai? Ekjon tisa rwgya, sahos kwrwi. Ekjon tisa nukha. Ang Bhagwan de prarthana khainai nwng chwng takhunwi tabo MP wngkha, chini jaga nwng bacha manthung. Ang Jiten da de rajniti swrwngjak, ang bini sakang sago. O kokno mani nani ani kuno lachinani kwrwi. Onek advice khaikha bo ano jibono. CPM o lani tonna bagwi onek chesta khaikha bo, kintu phariliya dolni karone. Ebong ano bo Bhagwan ashirbad rikhe ei jaga sokpaiya mong CPM ni kok ya khe ang MP wng manglak kha mong. Obo thik. Abar ang akromon bibhinno jaga lama kasu jakha hinkhe Jiten da sangbadik rokno swngphung, Rebati thik ase to hinwi. Bo siya kho kintu obo ang siyo je. To chini bisingo takbo somporko tongo. Karon somaj do kakmaya. Politics o bo borok gam nango. Ang 5 bosor chesta khaikha thik jaga tongnani, karon ang Jiten da hai borok bai ang kam khaijak. Bo ani ek number birodhi dolni neta, bo tini porjonto Rebati Tripura hai wngkha samaya kho, ang bini bwskango sago. Obo ekta birat kothin kam. Politically bo ano samaya kho, bektigoto bo ano ring samano arai urai. Politically bo saya kho ta. To rajniti bo chwng je barai khe basi tong, bo je sadharon sompadok wngmani ang sio. Bwswk 22 23 ta division ni borok mililai bono sompadok ma banokha ang sio. Ang barai jaga tong bobo sio. To rajniti jaga rajniti tongnai, kintu chini chwrairok tamba chwng challenge accept khaiya. Khainani sahos twiya. Sahos jodi phunukya hinkhe, lokho jodi kwrwi, ninde chesta phaiglak. Oboni bagwi kisa joto jaga ma wansuk lainai, swrwngnai buthu aswkno sanai. Chini chubalai buthu kintu temon development nungya kho, jeswk chwng chini nango. Chwng gonta go bullet train hai cholena nango, gonta go 300 kilometer. Kintu chwng cholio 30 kilometer. Chini onnanno somaj choli tongkha 300 kilometer. Taile swabhabik karone chwng tinini dino bo Tripura swi bo chwng Nuati hinjago. Chwng o jaga bujok maya kho borokno chini se obo failure. Oboni bagwi no Chakma de bangkha, Jamatia bangkha, Debbarma, somalochona ta khaidi, somalochona jodi khaikhe nije no khaidi, nije no. Ang bwswk contribution rwmakha somajni bagwi. Ang bekti hwn bwswk jora ang, mane, jibono ang establish wngmankha. Nijeno nije age proman khaina nangnai. Jodi TCS wngnani lokho tongo hinkhe gam khe puridi. Politics khainani hinkhe tabukni simi bason lai ma swrwngnai, borok bai milinani ma swrwngnai. Nwng jodi teacher wngnani hinkhe balo gam result khe B.Ed ma khe granai, TET porikha ma rwnani preparation ladi. Kichu khaiya jodi nesa bai tongkhailai na nwng nijeni wngnai na somajni. Nesa ma sarinai. Borokno sudu follow ta khaidi, borokno, borokni sakango lead khainani bo chesta khaidi. Followers onek jon wngmano, kintu leader wngnani kosto. Leader wngnani nangnai. Students life theke se o leadership ni quality no chwng romna nangnai. Karon tabuk lachinani kunu sujug kwrwi. Tabuk chini bwsakno bul khai phung chwng nokno songsodon khainai. Kintu ang tabuk Reboti Tripura ei jaga tongwi ang bul khaikhe nok se mwnwi nai ang. Ang aro songsodon wngya. Oboni bagwi onek kisu tongo. Nok phaidi, Jiten dan daibo thandi, an daibo phaidi, ang kuno dino saya Jiten dan dai tani tha. Niche bobo ekta buddhi rwnai, ang bo ekta buddhi rwnai. Duita buddhi miliye nok kam khaidi. Ani nobo khanadi, bini nobo khanadi, kintu nijeni buddhi bai kam khaidi. Tarpore hinkhe kintu nijebo thik wngnai, protiti bekti oro achukjak. Jodi gam wngkha hinkhe o hall ni borok joto gam kintu. To age nijeno gam khainani chesta khaidi, establish khaina naidi, nini family naturally support manai nini oro, o kami naturally society benefited wngnai. Ang bisi jora larwkliya, aswk saino jotono hambai rwgwi orono ma thangkha, jeswk mane chubachu ba iye ani torof theke ja mone obo always tongnai, thwiyasak tongnai. Hambai.